الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб Кукрек русдал жамагӀат. Нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола бищунго инсанасе къварагӀулел жалаздасан ккола жив жиндир гӀуюбазде тӀувитӀулев жо, жиндир нукъсанлъалабазеги, жиндир биччаби-хъанти гьабиялдеги. Щайин абунани, инсан гьев ккола махлукъат, кагӀан кинав инсан вугониги, гъов инсан тӀаса уларо мукъсанлъиялдасан, فوق ذي كل علم عليم абухъе, жив-жив лъалесда тӀадги жеги лъалев вукӀулин абун. Инсан жив вукӀине кканани, жиндир гӀуюбазде жив тӀувитӀулевлъун, рес гьечӀо гьесие жив вукӀичӀого жинца жиндир напс лъазе тӀалаб гьабулевлъун. Инсанасда жиндир напс лъалеб гьечӀунани, кин гьеб Аллагьас гӀуцӀараб, кин гьеб тӀуцебе букӀараб, тӀуцебесеб стадиялда, хадуб напслъун кин гъоб лъугьараб, кин Аллагьас инсан гӀуцӀун вугев, гьеб жо инсанасда лъалеб гьечӀунани, ай жиндаго живго лъалев гьечӀунани, кин гъосда жиндир гӀуюбал лъалел. Нилъеда лъала инсан кӀиго гӀаламалдасан Аллагьас гӀуцӀарав вукӀин, цо тӀасияб гӀаламалдасан, цо гъуркьияб гӀаламалдасан. Гъуркьияб гӀаламалдасан гӀуцӀи ккола Адам гӀалайгьиссалам Аллагь жив гьавидал, хӀарччудалъун, лъедалъун, цӀадудалъун, гьава, гьел киналго жалаздалъун Аллагьас инсанасулъе пе, рухӀ, ай тӀасияб гӀаламалдасан. Гьелъ гъоб тӀасияб гӀаламалдасан инсанасде рещтӀараб рухӀ жиб букӀана бацӀцӀадаблъун, ва инсанасул черхалъулъе жиб лъугьиндал, жиб лъугьана жинца гъоб гъуркьияб гӀаламалъул сифатал русараблъун, цинги гъол сифатал тӀаса инарун гурунани, инсан лъугьинчӀо жив Аллагьасул авамиразе мутӀигӀавлъунги, лъикӀал тӀабигӀатал жинца гьарулевлъунги. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «قد أفلح من زكاها», талихӀавлъун вугила жинца гьеб напс бацӀцӀад гьабурав чи, ай гъуркьияб гӀаламалъул сифатаздасан, «وقد خاب من دساها», гьединанго чӀувуго хутӀараздасанги вуго жинца, ай гьеб гӀисяналъулъ бахчарав чи. Сурату Шамсалъул 9-абилеб, 10-абилеб аяталда Аллагьас рехсухъ. Гьелъ Аллагьас нилъедасан тӀалаб гьабулел руго, нилъ рукӀине нилъеца гьеб напсалда хадуб хал кколел. Нилъеца абула шайтӀанин, нилъеца абула иблисин, тӀухьдузда хъвалелдасан ккола 70 шайтӀаца гьабулареб зарал лахӀзаталъ инсанасул напсалъ гьабулин абун. Напс буго инсанасда цадахъ киса-кибего жиб букӀулеб жо. Гьелъ инсан кидаго гьелда нахъ балагьарав, контролирующий абухъе, цинги хал гьабулевлъун вукӀинеги ккола, ще, гъолъ цин-цин лъикӀал тӀабигӀатазулъ квешлъи бахчула. ГӀемерисеб балагьалъукье инсан ккезеги гьавула лъикӀлъи гьабулевин абун. Гъодинан жив махсараде кквечӀого жив вукӀине гьелъ. Гьелъ Бусирияс байтазда хъвалелдасан ккола: «وراعها», дуца гьеб напсалъул хал гьабе, «وهي في الأعمال سائمة», жибги лъикӀал гӀамалазулъ хьвадулеб букӀун бугеб хӀалалъ. «وإن هي استحلت المرعى فلا تسم», гьебила жиб хьвадулеб бакӀалъ гьеб гӀажаиблъизабунани, дуца гьелда цинги контроль гьабун, гьелда хал гьабун духъа лъугьуларил. чанги гӀибадаталъулъги, гьелъ мун ккезавизе бегьулила мунагьалъукье дуца гьабураб гӀамал дуда кӀудияблъун бихьун. Гьединанго дуца гьабураб гӀамалалдалъун лъикӀаб бугониги мун чӀухӀизавун, дуца гьабураб гӀамалалдалъун мун веццизе букӀизавун. Цо росулъ коммунистаз веццу-веццун цуяв хӀалтӀизе тӀамулаанила, дос абулаанила махсараде кколеблъи лъалинха, амма бокьулинхайин абун. Гьединан тӀамула напсалъ инсан: «كم حسنت لذة للمرء قاتلة», чанила гъолъ инсанасда берцин бихьизабураб лаззат жив чӀвалев, «من حيث لم يدر أن السم في الدسم», гъосдаги лъачӀого дов чи хвезе кьулеб загьру чангияс берци-берцинаб тӀагӀа-тӀагӀамаб квенда жанибги лъун кьулеб киниги, гъолъги чанго чи чӀвалил гьединан лъикӀа-лъикӀал гӀамалал гьаризе тӀарун. «واخش الدسائس من جوع ومن شبع», мун цӀунейила гьелъ рахчарал унтабасан, жугӀалъулъ бугониги, вакъиялъулъ, гӀурцӀиялъулъ бугониги, вакъизавун, гӀадамазда ккезавун, гъов загьидин абун, дуниял тарав чийин абун, ва гьединанго гъов чиясул хӀалакълъи бихьуларищин, гьагъав вугинха унгого дуниял тарав чийин абун, амма жанисан гъов вукӀине бегьулев азарго нуха цугидаздаса дуниял бокьулевлъунги цӀар бокьулевлъунги. «فرب مخمصة شر من التخم», чанги бакъараб чехь бугила квешаб гӀурцӀараб чехьалдасаги, ще, гъо бакъараб чехь жив вукӀине бегьулила гӀадамазда цеве хӀалевлъун, цо вали-шайихлъун жив гьавулевлъун, жиндие гъолда нахъасан цо хасал мурадал ругев, жиндие гъолда нахъасан цо хасаб цӀар ругев. «فاصرف هواها», дуца гьеб напсалъул лаззат буссизабе лъикӀаб рахъалде, «وحاذر أن توليه», мунги цӀуне гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдасан, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسم». Гьелъила напсалъул лаззат шагьваталъ дуда тӀад кверщел батанани, я мун гьелъ чӀвалила, яги мун гьелъ гӀайибалъукье ккезавулин абун. Нилъеда бихьула чан чи гьеб напсалъул агьваз, лаззатаз балагьалъукье ккезавичӀев. Нуеца халабе лъида ккелебан Дагъистаналъул гӀулухъаби, мацӀалда гъуркье насвайги бан, гӀанкӀудал ракьги бан жал рукӀинин абун. Ва лъида ккелан Дагъистаналъ гӀулухъаби, дин биччан хадуб, чӀахӀи-чӀахӀиял машгитал мадрасаби ран хадуб, жал рукӀинин эбелалъ гъин бихьун жал гӀезарурал, кидадай жал чӀехӀел гӀелдадайин абун, жодоца ахирасе эбел-инсул буцӀцӀиги бичун, наркотический таблеткабаз жалго хвеялде улеллъунин абун. Ва лъида ккелебан сунтӀ абулев жо баккилин халкъалда гьуркьуб. ХӀакъикъаталда гъов чиясда хадуб баниялде ине рес букӀулареб дуба дос гьабун лъулеб чуруклъи бихьараб заманалъ. Гьеб кинабго жо ккула инсан дов дуниялалъул тӀабигӀатаз жив кьаралъараб заманиялъ, тӀасияб гӀаламалдасан бачӀараб доб рухӀ инсанасул хӀалакълъараб заманиялъ, инсан лъугьула хӀакъикъаталда щибго къиммат-къадру гьечӀевлъун, жив гӀадинасел бецал гӀадамазда цеве дов къадру бугевлъун хӀалев вугониги. ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвалелдасан ккола, гьеб напсалъул бицулеб бакӀалда «خليلها الفسق», гьеб напсалъе бокьулеб жо фискъу бугила. Квешабщинаб гӀамал-тӀабигӀат жакъа халкъалда гьоркьоб жиб тӀибитӀун ине бугеб. «والفجور», квешлъалабиги, «حوز غنى», буцӀцӀи бакӀари, цинги хӀалаллъи тӀалаб гьабичӀого. «حبيبها», гьелъие бокьулеб, «الأكل», кванай буго, кваналев, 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 къасе вахъун кваналев, къад вахъун кваналев, я как гуро, я кӀал гуро, цинги гьекъулел крокодилал, гьекъулел цинги энергетический абун жал, рухӀулел цинги электронный хъалияби, жакъа къуялъ ясазгицин рухӀизе байбихьун бугеб, цинги инсан жив вукӀулев дагьаб жиндие щулеб лаззаталъухъ жинца абадияб рукъ бичулевлъун. ХӀабибугьа, гьелъие бокьулеб, ал-аклу, кванай буго, вал хумуру, гӀаракъиги буго, халтӀу муна, гьединго весабазулъ мукъсанлъалаби гьариги буго. Базаралде индал нилъеда бихьула натуральный абун, ненатуральный жо бичулеб. Чангияз абула, Махачкалалдаса Хасавюрталде щвезегӀан чанги подпольный бакӀал ругила чай гьабулеб. Цо дагьаб чайги жубан, гьуркьубе хутӀараб чӀеяраб цинги, дохъу хъадерудал хӀари жубан. Гурищха? Цо лъикӀаб чай баккула, цо лъабго-ункъо моцӀалдасан доб чай гьекъезе рес букӀуларо, долдаго релълъараб фальшивка кьабун. Дов цо китайцас абухъе, гӀажаибал чури ругила нуж бусурбаби. Жиндица цебе квен лъедал, нуеца абулила гьаб хӀарамаб бугин, жодое бегьуларин абун, жиндасан тӀалаб гьабуйла нуеца жиндир этикетка нужер фальшивый къавуда чӀвазе, доб букӀуларищила нужер цинги хӀарамаб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ бусурбабазда гьуркьу бугеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола, нуеца иман цуялдалъун цуялда лъечӀогойищила тулеб, гьединан дин босулел чагӀазе хизюн, инжитлъи бугин абун. Гьеб жакъа бусурбабазда тӀаде рещтӀараб балагь. Нилъеца гӀайиб ягьудиязде баниги, Америкаялде баниги, Англиялде баниги, гӀайибалъул бетӀергьаби бусурбабазда жанир руго. Нуеца халабе, бокьараб асфальт тӀураб нухдасан улел ругонани Хасавюрталда, бокьараб улицаялдасан 5-5 метралдасан, 5-5 метралдасан руго лежачкаби, машин бачизе рес гьечӀеб куцалъ гьеб бокьарасда лъала. Ще нилъеца гъол гьаризе ккарал, дуваса вачӀун ягьудиясищ гъоб гьабизе тӀамулел ругел гуро, гьанир ругел нилъер дов мага бетӀер сверарав, насвай барав, энергетическийги гьекъун, цинги вуржан хъили вугев, дов магаца цинги кӀудияб глушительги нахъа бухьун, дов машина дубе бекеризабун, гьаниб бекеризабун, нилъго хӀинкъизарун, лъимерде гъуркье ккела, херей кӀудудай гъуркье ккела, херав эмендай гъуркье ккела абун. Гьеб жакъасеб къуялъ кинабниги гӀайибалъул бетӀергьаби бусурбаби руго. Цинги ахир гьабун Аллагьас чӀехӀиял балагьал тӀадеги тӀамиларищха жеги кӀуди-кӀудиял, дубасан Америка букӀа, дов цоял рахъалдасан Англия букӀа, гьав цоял рахъалдасан Израиль букӀа. Дол нилъеда лъала аварагасул заманиялъги рукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, амма дозда тӀаде дол тӀамичӀо. АсхӀабзабазул заманиялъги рукӀи, дозда тӀаде дол тӀамичӀо, табигӀуназул заманиялъги дозда тӀаде дол тӀамичӀо, кида тӀамурал? Нилъ цоцалъ хваби гӀадин лъугьараб заманиялъ. Нилъеда бихьула, исламалъул кӀиабилеб халифас жинда жаниб букӀараб Испания, Эндолес жинда абулеб, чӀехӀе-чӀехӀиял машгитал жинда жаниран рукӀараб, дуниялго жиндихъ ругел машгитал мадрасабахъ хӀайранлъараб, цоцалъ бусурбаби рагъун, рикьалаби гьарун, гьаз испанцаздасан, доц португальцаздасан кумекал тӀалаб гьабун, жалго бусурбаба цуя-цуязда тӀад бергьенлъи бусизе, ахиралда жал кке бусурбаби гурезул кверщеликье ва дол машгиталги, дол чӀехӀе-чӀехӀиял мадрасабиги килисабазде свере, гӀайибалъул бетӀергьаби щал руго, нилъгох. Жакъа нилъее къварагӀун буго нилъер напсазул гӀуюбал лъазе. Гьеб лъачӀебгӀан заманиялъ телевизоралъухъги балагьун цо футбольный матч улеб киниги, нилъ болеть гьарунин абун доб матч чӀулеби? ЧӀуларухъ. Доб матч ине букӀула чемпионат мира рагӀалде щвезегӀан, телевизоралъца нилъги рукӀинарищха болеть гьарулелха. Гьеб нилъеда лъазе къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. Гьеб нилъ жинде ургъизеги къварагӀаралдасан. Ва хадубги хъвадулеб бу ШугӀайбу Багинияс: «МагӀрагӀугьа», гьеб напсалъ кеп бусулеб бакӀ, «гӀажзу ниса», руччабаздасан бугила, «кайфа бана», кинахун рачӀаниги ургъел гьечӀо. Цояс нижеда бицулеб бу, жийгун цо гӀадан лъугьанила хъвадаризе интернеталдасан. Гьанже гьав чӀужу къварагӀарав чи авги вукӀинарищха? Хадуб бицанила гъолъ жий руссасда йиги гӀадан йигин. Жинца абула мун нечоларищин руссасда йиги гӀадан гьедин йикӀизе, жин гъосие назло квешлъиялъе хъвадарул йигин, квешлъиялъе гьеб гьабизеги бокьун бугин, гъос цоги чӀужу ячун йикӀух, квешлъиялъех. Дов руссасги дой кӀиабилей ячараб махалъ, куллу жадиди маргъуб абухъе жиб-жиб цӀия-цӀия бокьулеб букӀулин абун гъойги нахъе рехун тун гъолай квеш бихьиларищ ас равновесие цӀуничӀеб маха, гурищха? Гьанже нужеца хал гьабе, гьединаб чан-чандай буго. Цоялъ абулеб буго, жиндир гьудулалъе магьари лъунила цояс, жий йикӀанила долъие нугӀлъун долъул рахъалдасан, досие нугӀлъун дов лъулев чиги вукӀанила, ай чӀужугӀаданги чӀунха нугӀлъиялъ. Нужеца хал гьабе, гьединал магьараби чандай руго, чандай руго. Гьелъ нилъеда лъази ккола, нилъ бусурбаби рукӀи кин нилъ хӀалтӀилелха. Гьеб кинабго чуруклъиялъе гӀайиб нилъ киналго руго. Киналгоха, гьелъ буго балагь киназдего гӀам гьабун Аллагьас рещтӀизеги рещтӀулеб, цо хасазда тӀаде рещтӀун толареб. Нужеца хал гьабе, дун гьитӀинаб махалъ гьал чӀахӀиязда лъала. Жиб-жиб рукъуб анлъ-анлъ, анкь-анкь лъимерги букӀулан, микьго, ичӀго, кӀиго лъимер бугеб рукъ гьеб букӀана лъималго гьечӀел чагӀазда релълъараб. Гьединан рукъ цӀурал лъимал цонигияз толароан 21, 22 сон базегӀан армиялдаса щваравго чӀужу ячулан. Жакъасеб къуялъ нилъер 25 сон барав чи гьев ккола гӀадатияв чи чӀужу ячизе вугоще, досие банкетный залги кквезе кканани, обручальный кольцоялъе мероприятиеги гьабизе кканани, дой ячизе лексусал, джипал, двухсоткабиги ритӀизе кканани, доб кинабго къебелъи бакӀаризегӀан 25 сон асги долъги баларищ? Цинги 25 соналъ кӀикӀуниб ахбазан бетӀичӀого танани, доб ахбазан цо къуялъ гьуриги бахъун, гӀадамаз хӀатӀикь мерхьулеб батулах. Гьеб гурищ бугеб нилъерха? Гьелъ дица гьелъие тӀуцересел гӀайибиял гӀалимзаби тулах. ГӀалимзаби, дида абула дибирзаби какулинан, дица нормальный дибир кидав какуларо, ненормальный какичӀунани аб кӀалалъулги пайда щиб? ТӀуцебе цӀаларал чагӀаз бихьизабизе ккола мисал. Дол цӀалараз Хасавюрталда, Европаялда банкетный залалги кколел ругунани, цинги 100 батӀа-батӀиял чӀахӀи-чӀахӀиял удухӀучалабиги гьарулел ругунани, доб цӀе кӀанцӀаралдасан бурутӀги кӀанцӀулин абухъе, дозда хадур гӀавамал кӀанцӀиялъул гӀайиб дозда гурони, хварав дир иссудайищ гьабилеб бичӀчӀулеб гури? Кьеха гӀарамах. Нормальный иман бугев вас вачӀун вугони, Аллагьас нужеда баракат лъеги. Ма, цинги-ха, кӀвараб кумек гьабила нижеца нужее, талихӀ батунин, берцинго рукӀа, нижедаса ургъел борхулеллъунги рукӀа. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Нилъеца исламияб дин гьабула, руччабазул гӀадатал тӀуран хадур, гӀадамазул гӀайибалъукьа нилъ хӀинкъун хадуб, Сириялда лъабабилеб бакӀалда бу шаргӀиял ахӀкамал эбги ал-къанунул ахӀвалу шахсия семейный жалазда хурхарал. ХутӀанщинал законал руго французский, английский, дураниса рища рикӀкӀарал ракӀарарал первый, второй местаялда. Нилъерги гьединанго буго. ГӀадатал, цинги-ха, цоги-цогидал жал, гьел киналго тӀуран хадуб, балагьин чӀезавурав васги, балагьун чӀезавурай ясги, интернеталдасан авги ватула, дова дуниял рагӀалда йигей цоялъулъ рукьи гьабулев, алдаги ватула цогидав, цинги эбел-инсуца кьезегӀан тӀубазабула гъо жодор иш. ГӀайиблъи бугеб эбел-инсул буго. Банкетный залал дун гьитӀинаб маха букӀичӀо. БукӀичӀо. Маян бусун кьех. Гьеб кинабго ккола гӀадатаз гьабулеб жо, гӀурцӀиялъ гьабулеб жо. Цо диналъул вацасе суал бачӀана гӀадатаздасан, дос абуна, гьел гӀадатал ругила рес букӀиялъ гьабулеб жо. Доб бихьин хӀамайила нахъа рукъуги тун, кӀалцӀуда хьихьидал, нуцӀа рагьун, биччайда гъалдиги рагьун, гӀундулги эхеде рухун, рачӀги бурхун, нахъасан гьуралги риччадулаго кьурулъа гӀодобе кӀанцӀун улила гъох. Жакъа нилъеца нилъго кӀанцӀарал чӀечӀого нилъер наслабиги кӀанцӀизаруйлуг. Хъизан гьабичӀони гъов гӀулухъанчи вукӀула бездомная собакайин абула гӀурусаз, къватӀул гьве гӀадинан. Кив мун вугев? Гьанив цо тӀубадулма кофейналда вуго. Кив мун вугев? Спортзалалда вуго. Кив мун вугев? Пуланав цо компаниягун вуго. ЧӀужуги лъималги ругунани, досда хадув ахӀдезе кколаро эбел-эмен. Кколиле? Кколаро. Щеха эбел-инсуца дов тӀувазавулар: «Ле, вас, де мун гьанив гамуш гӀадин къварагӀун гьечӀо, ялагье чӀужуги, дуе бихьизабураб лъабго муцӀ бугох. Нух бусе рукъуса къватӀиб». Бегьулагури эбел-инсуца абизе. Рукъ гьечӀунани квартираги ккун, гъуре раче гъозиеха. Доб банкетный залахъ хвезабулеб гӀарцухъ лъабго лъагӀалие квартира кквезе кӀула. Букьараб. Лъабго лъагӀалидасан лъабго лъимерги гьабун, тӀад ругел бутӀрул лъабабго лъимаде 13 лъаб кьураб маха муцӀрул хаж 39-гоги бусун гъовги вукӀула вегу нахъехун. Гурищха, халагӀатал чӀумалги русун чӀужугун цадахъ: «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Гьеб лъикӀ гьечӀи? Я. Цинги, гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацалха. Хадуб ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀаби руго: «РабигӀугьа алкъалу магӀа къилин». Гьеб напсалъе бокьулеб жо букӀана батана чӀанда хабар бугел. Жакъа интернетал жанибги гьеб буго. Къасе сордуйнагӀан дагӀбадула гьанисан салафияв, гьаниса суфияв. КӀиявго рали какдеги вачӀулар. Какцин балебищила эбги лъаларо кӀиявго хӀалчӀахъайцах. Эбги лъаларо. Гьеб дагӀбадиялъ щиб кьелеб? ИхӀялда хъвалев ал-Имаму Гъазалияс ахир заманаялъ салафаздасан накълу абун, гӀадамал рукӀинила диналдасан дагӀба-къец гӀемерал, амма гӀамал гьаби дагьалха. ГӀамал гьаби дагьалха. ШайтӀаца ургъунго тӀамун цуял цуязда тӀаде, ургъунго тӀамун. Аллагьасдаса гъафул гьарун, диналде регӀизе течӀого, щиб пайда гъолъ исламалъе кьелеб? Кьелеб жо бугевиле? Гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: «Ла тужадилу, нуж дагӀбадуге, ла тужадилу, нуж дагӀбадуге». Гьеб дагӀба-къецалъ пайда гьабураб бакӀ нижеда лъалар. Собаки лают, караван идёт. Караван баче цебе, гьваби хӀабдулел рукӀулаго, гьваби камураб заман букӀуларо кидавцин. Амма дов караванги чӀезе тун, хӀапанщинаб гьеда ганчӀал речӀчӀулел чи ругунани, дов караван жиниб бакӀалде щулей доб? Доб караваналъе бихьизабураб заман букӀула, дов къайи щвезабизе бихьизабураб бакӀалде нухда хутӀула долх. Гьебго жо инсанасул гӀумруги буго хехго улеб жо, жинда лъазе кколеб, жинца пайда гъолдасан бусизе, гъолдасан бусизе. Гьеб жакъасеб къуялъ къварагӀараб жо. ГӀемерисел гъоб дагӀбадулел чиги лъай гьечӀел рукӀула. Лъай бугев чияс гьабизе хӀалтӀи гӀемераб букӀула, данчӀванщинав гӀабдалгун дагӀбадизе гъосул заманги букӀуларх. ГӀемерисел гъол руго гӀелму лъай рагӀалде щвечӀел чи. ДагӀбадула цуяв, дагӀбадула цо гӀарабалъул рагӀи хъвайдал абула: «Брат, извини, я арабский не знаю», иланх. Дураниса копировать гьарун жал лъулеб махалъ, чанги жагьиласда ккола, унго гьав чи кивда цӀалана, Макка-Мадинаялда гьав цӀаланайил, гьав цӀалараб бакӀго батуларо, гъов ватула копировать гьарун лъун-лъун ачулев гъох. Цинги гьел жиндаго лъазе ккола чиясда гӀелмух. Интернет баккаралдаса бусурбабазда гьоркьов гӀабдал гӀемерлъана, бусурбаби гурезул малъичӀогох. ГӀабдал гӀемерлъана. Домаха рахчун вукӀун ратаниги дол гьанже жив-живасухъе телефон щуму прямой эфир гьабизе, жив-жив гӀабдаласухъ. Жив-жив гӀабдалгун гаргадун, дагӀбадун нилъехъа бажарулеби? Бажарулар. Гъолги жалго тун нилъерго хӀалтӀи гьабе, хӀалтӀуца бихьизабула чиясул лъикӀаб рахъги квешаб рахъги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб напс къуне кканани щибха букӀине кколеб? Напс къуне кканани, напсалъе кьулеб бензин бацӀцӀадаб букӀизе ккола, бензин. Нуца халабе, хирияб машина бугевщинав чиясул квер тӀуртӀудулеб букӀула, цощинаб чорокаб бензинги ккун, гъосул клапанал рухӀизе гуринаб. Гурищха? Гьеб хӀал букӀула. Гьес щванщинаб бакӀалда жив-живас истихараги гьабула. Муридзабаз чӀумал къватӀир рахъула, мурид гурес какичуги тӀамун кӀиго ракагӀатги бан балагьула рекӀехъ, гьаб колонкадаса тӀеледе тӀеларудейилан. Гуриха? Гьебго жо буго нилъер черхалъулги. Гье, чи балагьизе ккола жинца цо жо кколеб заманаялъ доб жо бегьулебда, бегьуларебдайилан. Чанго чи вуго жиндие батӀалъи гьечӀеб бежа-белъараб бугелдаса нахъе. Ниж цоясухъе щвана, гӀанкӀу бугоан досулха. ГӀанкӀух. Цо рекӀелъе рехана, гьасул гьаб хъурабда хъвечӀуда гьаб гӀанкӀуилан, цӀехан гьев вас, гьаб дур гӀанкӀу кинаб? Валла, лъаларила, ха чӀужуялъул вас бусун бачӀанилан. Рукъуги юсда лъазе ккеларищ, акарачкайищха, макарачкайищ щиб гъобилан. Эб къваричӀван гури, гъов вуго цо заманаялъ мадрасалдаги вукӀарав, цо дагьаб заманаялъ бугониги дибирлъунги вукӀарав чиха. Гьа, цогидазда гӀайиб щиб гьабилеб? Цогидазда гӀайиб щиб гьабилеб? Жанибе улеб жоялда рекъараб букӀула гъос гьабулеб гӀамалгих. ГӀамалгих. Гъолда релълъараб букӀула. Гьелъ гъоб бензин жанибе тӀулеб бацӀцӀадаб бугони, машинги лъикӀ хӀалтӀула, бензин чурукаб бугунани, машинги лъикӀ хӀалтӀуларо. Цинги гъо машинада цӀар Багьаудин Накъшубанди абун бугониги, Халиду Багъдади абун бугониги, МухӀаммадур Расулуллагь абун бугониги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Абу Язид Бастани, ГӀабдулкъадир Жилани букӀараб фирмаялъул букӀиз тегъоб бензиналъул бакӀалда ридиги тӀун улеб машин бихьарабин нужеда? Гьелъ бензин халабизе ккола, гьеб жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб жо. Жакъасеб къуялъ нилъ рукъу квен гьабиялдаса ули рукъуйдаса къуйд. Нуца халабе, Махачкалалда радалисал рачӀулес семья хъармухъ чай гьекъезе кафел. Хъармухъ чай гьекъез, ягъари рукъу бегьуларищ хъармухъ чай гьабиз? Гъол ресалда ругел чи ханжи гъол. Гьанжи гъол чагӀаз рукъуре щванани, кухонный мебель батила гъозул цо кӀиго-лъабго миллионалде бусараб. Посуда батила гъозул цо-цо вазаялъухъ, 300, 400 азар гъурущ бугеб. Щиб гъолъ кьелеб хъармухъ чай гьекъезегицин кафеялде улел ругунани? Кафеялде улел ругунани, щиб гъолъ кьелеб? Гьелъ рукъуб гьабурагӀансе квен букӀуларо, вацал. Цо гьаби гьанур Кизилюрталда, ос нижеда абун, ГӀали-хӀажавуле цебе гӀадин гъоб гьабихъа ханжу бусулев гьечӀил, гьанже гӀадамаз рукъуб квен гьабулел гьечӀил. Рукъуб квен гьабулел гьечӀила. Ругьуб нич гьечӀи чӀужугӀадамалъе рукъуб квер гьамунгутӀиха. Нахъе рукӀула цинги, русасе халчама гьабун бугила, цебе гӀадинасеб рукьи гьечӀила жиндехун русасул. Щиб рукьиха букӀина къуялъ базрахъ мунги, я квен гьабизе йихьуларе мун, я рукъу йихьуларе мун, кинаб рукьи цӀикӀкӀила? Цоцал тӀагӀан ккунин абула, цоцалъ рукьи цӀикӀкӀизе букӀизе. Квенго гьабуларе чӀужуялдехун щиб рукьи цӀикӀкӀуле, цӀикӀкӀулебиле? ЦӀикӀкӀуларелъидалха. ЧӀужугӀадан рукъу йикӀиз ккулах. Квен гьабизе ккула рукъувха чӀужугӀаданалъ. Дида цояс абуна, жинцайила, ГӀали-хӀажав, кӀиабили чӀужу ячанила дарман тӀагӀун тӀуцебесеб рукъу чӀуларуго йикӀунха. ТӀуцебесеб рукъу чӀуларуго йикӀун. КӀиабили ячизеги букьуларе гъозеха. КӀиабили ячизеги букьуге, рукъуги йикӀуге, ав кивеха, марсалищ ине уржун? Я, бейлищ леб жуха? Беуларелъидалха. Бищун тӀуцебесеб хӀакъ чӀужуялъ русасе кьезе кколеб ккула гьеб русасе хъулухъ гьаби. Гьеб русасе хъулухъ гьабун хадуй гъой букьараб хӀалтӀуде лъугьа гъой. Амма тӀуцебесеб жинца кьезе кколеб хӀакъги тун, дуя хӀалтӀизе лъун, гъуя хӀалтӀизе лъун, гъуя хӀалтӀизе лъун, тӀуцебесеб хӀакъ фарзги тун, суннатал гьаризе лъун абун, гъолъ хъала бахъилищ? Бахъуларелъидалха. Бейлищ гьединаб жо абизех? Чанги руччаби руго русаб кӀиабилей чӀужу ячизе тӀамурахъ. ГӀаксалда чӀужугӀадан йикӀизе ккелари свакан рус рокъов вачӀарабмаха балагьун чӀун квенги гьабун, цинги бетӀер чӀахъад, Аллагь разилъаги дудаса, цинги хӀалалаб бацӀцӀадаб ризкъи гьабулаха дуца, ниж дудаса рази ругеб куц щиб лъалеб, щиб хъулухъ гьабилеб дуе? Гьединан чӀужу йигунани гъов рус вукӀинарищ, кидадай дие рукъуве ине заман щвелейилан вукӀинари? ВукӀулевлъидалха. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Рукъу квен гьабизе ккола руччабаз. Гьабулеб квенги Аллагь рехсулаго. Дуба цинги телефон лъулеб жо, телефонги лъун сериалазухъги балагьун гьабун гуроха квен. Цинги силсила цӀалулаго, сураби цӀалулаго тӀаде, Аллагьасда гьарулаго, БетӀанла, гьаб квен, гьаб лукъма дир русасеги, дир лъималазеги, диеги дарулъун сверизабе, БетӀанла. Жиги-жуги замзаму жакъасеб къуя чурпа гьабулев вугони, замзамалъул цо кӀиго тӀири тӀинкӀила чурпаялъулъа, чайия тӀинкӀила. Чанги дугӀаби гьарурал лъиму гъов хӀалтӀизабила, гьединан чӀужуялъ погода рекъезабулеб бугунани, нилъер рукъ кинаб букӀинебха? Кинаб букӀинебха? Гьеб буго, вацал, жакъа нилъее къварагӀараб, нилъер проблема буго жакъасеб къуялъ нилъ диналдаса рикӀкӀалъ. Мисал бачилица нужехъ. ГьабсагӀат нилъеца Америкаялде бала, Англиялде, Израилалде, жугьутӀа киназдего балах. Бусурбаби руго Аллагьас аманат тӀадги лъун ракьалда тарал чих. Бусурбаби. ХӀижатул вадагӀалъул къуялъ аварагас абичӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цере чӀарал асхӀабзабиги, жинца нужехъе щвезе гьабунищ? Гьабуна. Гьабуна. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, зодубе килищги битӀун: «Аллагьумма шгьад, Аллагьумма шгьад, Аллагьумма шгьад!» БетӀалла, дуца нугӀлъи гьабе. Аманат лъуна бусурбабазда, тӀад лъуна аманат, жив дуниял тун улев вукӀиналъ. Цинги гъол бусурбабаз гъоб аманаталъе хияналъиги гьабун, дуниялалъул рокъов жагьлуги ахӀмакълъиги цӀикӀкӀизабураб заманиялъ гъол ахӀмакъзабазул балагь гъозда тӀаде бачӀи гӀайиб лъил букӀулеб? Доб аманаталъе хияналъи гьабурал гӀадамазул букӀулах. Аманаталъе хияналъи гьабураб. Мисал бачила бичӀчӀулев. Психический больницаялда жанир ругел тухтерзаби руго. Гъол тухтерзабаз гӀемериса гъол дараби наркотический рукӀинарищха, ричулел руго гъол. Яги гъол унтаразе букӀине кколеб дару гьабулев гьечӀо. Цо къуя цинги бунтги багъарун, гъура жанир ругел унтараз консервный банка гӀадин гъол тухтерзаби рухараб мах гӀайиб лъида букӀулеб? Я. Лъида букӀулеб? Тухтерзабазда букӀинарищ, гъозухъе кьун буго дару хӀалтӀизабизе. Гъоб даруги хӀалтӀизабулеб гьечӀо, хияналъиги гьабулеб, гъол сагъги гьарулеб гьечӀо, цӀикӀкӀун гурони гъоб психический больницаялда гӀабдалзаби дагьлъулеги гьечӀо. Цинги гъол гӀабдалзаби цӀикӀкӀараб мах гъол гӀабдалзабазул взрыв лъугьиялъул гӀайиб лъида букӀулеб? Тухтерзабазах. Гьебго жо буго бусурбабазул ккараб жо. Нуца халабе, исламалъул авалалда бусурбаби лъугьана дуниял гӀалам тӀегьазабулелъул. Жакъа къуялъ бакъуца хулеб Африка буго ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизи заманиялъ, ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀанхуясул, внуклъун жив вукӀарав. Африкаялда закат бусизе чи ватичӀев кинавго бечелъун. Нуца халабе, Узбекистан, Самаркъандалде бусурбаби щун, заман инчӀо ислам щун, 50-60 соназда жаниб гьебцин инегӀанго, Узбекистаналдаса рахъанщинал гӀалимзабазухъ бале, ал-Имамул Бухари гӀеларищ, дуниял гӀаламалъего Къуръаналда хадусеб тӀехь жинца бакӀарарав хъварав? ГӀажамияв? Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадис бакӀариялъе Аллагь сабаблъун гьавурав. Нуца бусе Кавказалъул ракь. Гьединго цоги-цогидал бакӀал бусе, кин исламияб дин щвараб бакӀалда жаниб букӀараб тӀугьул ахлъун жиб сверизабун. Испания, Индонез, ислам бачӀизегӀан кин букӀараб, бачӀун хадуб кин букӀараб. Ислам жинда жанибе щун хадуб тӀугьул ахлъун букӀана, хадурехун цинги дол исламалде ахӀаразул наслаби гӀурцӀарал, жал гьаглъидал, жодода, жодор умумузе гӀиззат щвараб исламияб дин кӀучедал, жал цоцалъ дагӀбадизе, къацандизе лъугьиндал жакъа нилъ гӀадинах, жакъа нилъ гӀадинан. Кин Аллагь жал гьарурал дол испанцазулги цогидазулги лагъзаллъун, доз бокьухъе жодода тӀад команда гьабулех. Гьеб буго историях, история. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀарабги лъазе бичӀчӀизех. НигӀматалъе шукру гьабичӀони Аллагьас нахъе бусул гӀадат букӀулах. Нахъе бусул гӀадат букӀула. Хасго гьаб гӀун бачӀулеб молодой гӀелалда ккун буго, жодой гӀадинин цере рукӀазе гӀелмуги щвараб, лъайги щвараб амух. ЦӀализе тӀехь букӀичӀо, подвалахъ куне квен букӀичӀо, чанги ракъун вукӀулан, дов мугӀалимасул хъизамалъ кьураб жуги гӀезабун, тӀаде бусизе тукаде ине ресги гьечӀого, раханкъараб минаялда жаниб къватӀир ракканани компартиялъул мацӀихъабаз гӀемераб рагӀи-гаргар малъулезе гьабулеб букӀиналъ, жакъасеб къуя четырёхразовое питание буго, 100 батӀа-батӀиял планшетал руго, букьараб жо балагьизе ресал руго. Гьеб кинабго букӀингун цадахъ жиндихъ бугеб тӀехьалъул гьамишалда сверухъ цо кӀвар бугеб жо хъвазе авги кӀвахӀаллъулев вуго. Авги кӀвахӀаллъулев вуго. Кинаб лъай букӀинеб? Цебе школабахъ анкьго сунат цӀаларал чагӀазда гӀелму лъалан, жакъа докторзабазда лъалареб. Дуе Россиялдаса ячӀарай Наташацаги Оляцаги светский гӀулумал малъарал нилъер умуму запиял бусун рехулан счетал. Гурищха? Запиял бусун рехулан счетал. Жакъа нилъер наслаби гӀурцӀизегӀан школабахъ кваназарулел вычислительный машинка хӀалтӀичӀунани, цин кӀицӀул кӀиго чанилел лъаларго зудуре балагьун чӀулел заманалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, качествоялда тӀаде кӀвар кье, вацал, качествоялда тӀад. Диналъулъ батӀалъи гьечӀо, дуниялалъулъ батӀалъи гьечӀо. Балагь гьеб буго, къуйдаса къуйде нилъ качествоялдаса рахъулел рукӀин. Миллиард бусурбаби, качество гьечӀелха. Качество гьечӀелха. Нуца халабе, гьанже гьаб машгит буго лъикӀ къачӀараб машгитха. Руали какда чан чи вукӀулев? По статистике гьаб авалалда чан чи вугев балугъавха? Чан чи руали какда вукӀулев? Цинги нуцаго халабеха, бицизе ккелищ гьеб? Махачкала миллионный город, жеги цӀикӀкӀунги батизе бегьила Каспийск Махачкала, гьанже жубан ккана, цебе кӀудияб расстояние букӀана кӀиялда гуркьу. Нусилъа цо проценталъ какде рахъаниги 10000 чи Махачкала какде вахъизе ккола. Нусилъа цо процентха. Цо проценталъ гӀаги исламияб динги гьабичӀого, кинаб бергьенлъи къварагӀун бугеб нилъее цогидазда тӀадха? Кинаб бергьенлъи къварагӀун бугеб? Гьебила сирийцал беженцал, палестинцал беженцал. Лъица кьулеб гарантия цо чанго санабаздасан Кавказ беженцал рукӀинаринан? Гарантия кьулев чи вугои? Дарай абун, русу букӀана кӀудиявха, русу. Посёлокте Дамаскалда аскӀов бугеб, ниж дарс бусизе араб махалъ, гьеб посёлокгӀан бечедаб бакӀ букӀичӀо, тукаби, кьер-кьераб къайи, Хасавюрт кӀучараб, хадув анцӀила хадув сун ун хадуб, рагъ Сириялда лъугьиндал интернеталдасан, ютубалдасан бихьизабулеб буго, чӀинхъулев гӀадан гьечӀо Дараялда жанив, кинабго чӀун тун буго. Лъица кьула нилъерги беженцал рукӀинарин амух? Лъица кьула? Насваялги ралел ругунани, наркотикалги хӀалтӀизарулел ругунани, цинги-ха, цуги-цугида махӀ цараб хварабщинаб жоялде молодёжьги буссун бугунани, хӀакълъун руччабиги ругунани, бихьиназеги ургъел гьечӀунани, къалицӀезаби гурунани, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бугеб, жаниб балелъул гурони ургъел гьечӀев чи къватӀиб бачӀулелъул гурони багьаяв вукӀуларин абун, цинги гьедигӀан къиммат гьечӀел гӀадамазда букьараб бихьиларищ? Доб рак букӀулаха, цин хурибе бан, цин дубе бан, цин аниб бан, кибе бали лъаларуго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, исламияб дин нилъеца ракӀ-ракӀалъ цӀунизеха. Гьеб дин нилъеца ккун гурунани, нилъее гӀиззат букӀуларо, «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь». Диналдаса нилъ рикӀкӀалъанагӀан бокьараб жо нилъеда бихьизе бегьула. Амма рикӀкӀалъулел ругищин абунани, халабе жив-живас 24 сагӀаталда жаниб жинца диналъул щиб гьабулеб? 24 сагӀаталда жаниб цо гӀадатияб какихъ эбги чангиясда базе лъалареб, балесги гӀедегӀун балеб эб. Гурищха, кида васа къватӀиве лъутилайин абун, гьебги цо устарас кьурав вирдалги ха цо телевизоралъ балан цо кьижун, цо свадарилаго лъугӀана цинги. Гьебила нилъер къуялъ гьабулеб, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул щиб жо? Заман. Жив-жив чияс халабеха. Дица дирго халабе, дос жиндирго, доца жиндирго халабе, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьеб мехалъ нилъ общий цо хӀукмуде рачӀичӀого рукӀулар. Общий хӀукмуха, гьеб мехалъ киналго рали какда ратула, ще кинасда лъалеб батула хвезе вукӀи, гӀумру рали щулеб букӀи, гӀулухъанлъи бужи гьечӀеб букӀи, чанги гӀулухъанчи ховалалъ вукъарав вукӀи, къасе руизегӀан ратулел унтаби рукӀи, я Раббил амун гьардезе ани вачӀула киного чих, унтаровги вачӀула, бизнес бигъаровги вачӀула, рукъу дагӀба-рагӀи ккаровги вачӀула, тӀуцебесеб рядалда имамасе как базе бакӀ щоларо аниб. Цо дав хехго вачӀичӀунихъ. Дова чӀикӀавни жуге махалъ, неца гъодин абидал, неца абуна, гьанже гьавгин абуна, чӀикӀаса вихьизе гьасулги бизнес бигъун батулин, гьав анив какде гӀемер вихьулев вугин, закатав вител вукӀанав, битӀаравгил ГӀали-хӀажав квасул къимат хун бугилан гъос. Квасул къимат хун бугилан. Гьеб мехалъ кинавго чи анив вачӀун ватулах. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, къан рухьун жаназа машгитахъе бусизегӀан церего рачӀизех. «Фалятанафасил мутанафисун», абухъ, «Ас-сабикъун, ас-сабикъун, улаикал мукъаррабун», церего рачӀизех. Цебего бакӀ кквезех. Кукрекалги батӀалъи гьечӀо, сун церехъа жаналда вукӀарав чи чанги лъалайда гьанив къасе руизегӀан хварав. Гьав чиги унтулевщинан ккун вукӀарав. Унтулевщинан. Чанги унтарав жакъа къуя цеве чӀавуги вукӀун. Израил малаик санабазухъ балагьуларо, кӀаливе балагьуларо, кисайдухъ балагьуларо, тухумалъухъ балагьуларо, цин габуралъухъ балагьуларо, авторитеталъухъ балагьуларо. Нилъер цояв вукӀаро Москваялда цо олигарх, дова Москваялда гӀадамал чурулев вас досда аскӀове ун вуго, гӀемер чиги хулин гьанив цо хварав чи чуризе цо рукъ щен гьанив цо гьабулареб абун кӀалъазе, досда къватӀиве гъунила кабинеталса. ЛъагӀалидасан дов чи авариялде ккун хвезеги хун, гьадавас къватӀиве гъуро кабинетала жанив чуруну дос дов чиха. Удва гьедин жуваб дуниял. Амма досдани ккелароан жив гъулевин амух. Кинавго хвезе вугевха, куллу атин къариб, кинаниги бачӀулев жо гӀагараб букӀула. Амма не знаем, кида бачӀизе бугеб. Ургъунго Аллагьас лъалареблъун тумугъав Аллагьасул рахӀму цӀубукӀизе, цо дагьаги хӀинкъарав чи нервный стресс ккун хвечӀого вукӀизе цевехунго. Цинги, урунго балъго туму Аллагьас нилъ къачӀазеги рукӀизех. Олъ къачӀазеги рукӀизе нилъ. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее къачӀазе, иншаллагьу тагӀала, хутӀараб, цинги кванида хурхараб нилъеца цоги мажлисахъ бице тулеб бу, аб бицанани, цинги доб инхъуб гӀадин кечӀ букӀизе дун культуралде кечӀ ахӀизе цуяв вачӀидал досул кечӀ халалъун ккун, директорас кӀулаллъуну досда цере кӀахӀун лъугӀараб маха клубги рахан рукъувайинав. Гьедин кечӀ букӀизе, цинги Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги, вацал. Гьаб дин бицун чӀалгӀун буго абха. Бицун, гӀакъида бицула, шаригӀат бицула, тӀарикъ, я кидалъизегӀан бицулел рукӀинех. Бицулех. РачӀулев цуял хӀалтӀуде. Бицулеб бу хӀалтӀу, бицулеб бу. До хӀалтӀу бетӀерлъан сабули талихӀ батуни бицичӀо, цо къоялъа хӀалтӀи щейин абуларевилан. Я, абилариваха. Лъе къварамаца хӀалтӀи гьабизех. Гьаб дин бицулеб жо гуруго. Дин буго хӀалтӀи гьабун бихьизабизе кколеб жо. Салафу салихӀунас бихьизабураб кинигех. Бицулеб жо гуро, тасаввуфги батӀалъи гьечӀо. Гьанцо халалъани бицун тела, Сайфулла Къади арав вуго, устар валагьун, Зайнулла Шариф валагьун Троцкиял дувасави щвезегӀан. 30 бугъил багьаги хвезабун дов заманиялъ. Дос мактубатала хъвадулев ву, живила дова, цо чиясухъ рещтӀанила гьубуллъухъ. Лъабго къоялъ гъо чи кӀалъачӀила живгун чӀумал гьарулев вукӀан. Жинда кканила лъабабилеб къоялъ унго гьав чиясдаса бакӀав чиго дуниялалъул рокъов вугодайинавх. БакӀав чигох. Лъабабилеб къоялъ гъос абунила, дуе Зайнулла Шарифищин къваригӀунго метер итлъин гъосухъ. Жив вухханила гъос гъов абидал, дове щведал, гъов чи вугоанила дов Зайнулла Шарифил изну кьеялъул макъамалда ругел муридзабасан цуявх. Муридзабасан цуявх. Гьеб лъикӀ гьечӀищ устарзабазе нилъ гӀадин макъамал рицулел рукӀиялдаса, гьечӀищха? Гъов вугоанила гьеб даражаялде щварав чи Сайфулла Къадияс хъвадулев, гъодинал гӀемерги ругоанила гъосул, цинги жиндидайила гъосул тарбия Зайнулла Шарифил, жиндир цере рукӀарал устарзабазул тарбиялдасаги 22 нуха жиги цӀикӀкӀунги къуватавги батанин хъвадулев гъос. Щай гъов вукӀана АхӀмад Дияуддин Кумаш-Ханавиясул мазун, АхӀмад Дияуддин Кумаш-Ханавиясул муридзабазе ГӀабдурахӀман ХӀажи ГӀасавияс таважжугь гьабулароанила дов чӀаго вугема досул адаб тараб жо ккезе гуринаб. Адаб тараб жо ккезе гуринаб. Гьедин жо, вацал, лъабго къоялъ аскӀов вугони, уп цӀар бахъичӀила, жиндирго гьабулеб жо гьабулев вукӀунха. Гьеб жакъа нилъее къваригӀараб жо. ДагӀбадун Аллагьлъиялде чи щулев вукӀаранани, гьагъал салафиял уже бищун тӀадегӀанаб муракъабаги хӀасуллъун, уже мушагьадаялда рукӀулаан, бичӀчӀулев гури? Я. Гъозе цӀакъ бокьулеб жо дагӀбайзеха, кисадай балайла дагӀбайин рукӀулагъулха. Кисада. Нагагьлъун батичӀони гьереси ургъунги гьеб гьабичӀого чӀоларелха. Гьереси ургъунгиха. Цинги Аллагьас битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги, вацал, халалъун гӀайиб гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.